Hello dolok bahai tongbai kha khai jotono kaham tonga han dolok ge tini haino hai nong biskango phaijak ba asik salni yakolo tini haino hai video khlai tongo norok nugui makhna dolok tai jotono norok jotono no good morning ge tabuk nai nai mano norok salbo thanda rung tongo ekdom ge phungpan asik phungya mane tabuk noita herok tonga dolok norok last video nukna sing borok haimani ge je last video nukmani je nungnai to nukna ge nugya to nugya ge tabuk ge singbo jaga normo sawana ge tai tola thang phunugana tabuk ang satsa ko ri kisa suri mani ge or haiche video chengi tongo tini wansuka asik dini video samja gyang ge tini samchewana upload khaina sine hna ge joraro gomai ang ham than bagi se video upload khlai jaiga joraro belanyo cassette ni bisingo tong plus tabuk ge han bagi joraro maya nge tinin siming ge tase continue video khlaina hani wansuka dolok ge norok naimanai nge dolok haina haina rok jotono lamsoko tinin ketal video tinin video norok paya sangnai tongni dolok nge dolok norok paya asik din pore ta samalai tongo norok comment ka chalai norok bahai tong kaham le tong nge sengge to kaham no han bagi no tinin nong busango nge tola thang phunogana da song tai video tam khlai tong tola thangana tong mobile bai bijing jak biru kumar tabuk nor noi makhan dolok apa aram khe rokoi kolongma kolok saka mobile nai jak rokam dino amo sini choti amon har asok lang khamas pano kita ko ke thong da ba hayya to ko yaro no ga ayer so amno ko sana lamas kirja sasra na chak tong le tren hai tong dolok tak nor no tren from kana gana sogul dia maksud doya ta oh kotren thang pakha dolong ke norok jotono na sarik kaham nge tabung ke sang bazaro thang tong layo sarik jora norok nugui makhana nade o da song biru song buskang thangjak ge nokhabo ekdom kaham tongkha nade sarik pura nokha naithok jak ak bazar thang tong lai ta hati khale ne bisa ngai tini chini rumo bo borok burung burung phajak ngai norok no thaching bag rok kisa phunuka mane sing puilang ga sing tham no tong tong mando ge tini hat kaisa boran borok phaike family ya holo rong no detail lo sawana ge nungu makhana buskango busuk borok tren lama rogoi ko barika photo bujak dong rogolai rogoi ko nor nungu makhana taksi tabuk tren lai thangmani tabung rogoi photo bujak dong kiriya ga sangga dadi simalai oro tam ge kiriu o ko yang tajing yang lai thang ta ada si bolong-bolong tu si matang bazar, nunggu mana? Tanah borok bang mani, tang nai tang off, ini fayo nanti, goli joto, bazar tang off fayo, sehingga tak tang tongo, enggak baksa kipilai tongo, oh biru ke, nogo kok sawi nai bijing jak, nogo dak kok sami amu tu asal confirm kere, kau nunggu mana bus kanggo, si borok bang ma joto na bazar tang fayo, ini enggak sande belah, hanya bagai. Borok bang mana borok? Borok bazar kaimang horengi paika. Narok nunggu mang kena ko makang jisi jali ko kosong tinuk tong siu. Ko joto na hati tila jak jono kasih. Oh biru ke kebak jak hati no kan biu naji. Wah, kirimas jangkung. Ayang ke flyover bridge tong ta.